Hodún manúic endilla lot fa zaiyé dé, ajib. Ekkán zagat mosóit banaibólla buli aré zai sai nai hoi zai. Zagar girós honnúa, mosóit banaibólla zaga diyé dé, girós íba honnúa? Ikhwani, girós nai, girósor bái. Añára zai, añárar báiyor fúañti, añárar fúañti, añárar bái Ahmed Asir iye giyé, zai, girósor bái asé. Hé, báiye ham noóibo. Hámaha girósor laibo. Kiyólla? Hóde zaga yián mojburi, añára bola zuri mosóit bani dé bóle, abar girós ai báñgi félaile keén óibo? Hámaha girósor laibo. Girós aite aite báiye hoódde, tóile ekkán hotá fúno, añár báiyore aññí matái. Tuñí huzur ekkán hotá fúno. Ki hotá? Hoódde tuñí añáre no sinó, tóile ekkán hotá fúno. Wallahi awam manúic, baal manúic, kessú no zane. Lekin hoódde toó huzur ekkán hotá fúno. Ki hotá? Hoódde tuñí ziín niki kemp dekór ehón boinne diya. Ya Allah. 280 usra, 280 gór. Iín beggúlun thambu maijjé dé hoçé hoói faronin? Añár zagat. Aññí ítararé zetodin ziyada así, aññí zetodin tarár mosala hól no, tái bade mana keraiya yó no sai, damo no sai, kessú no sai. Aññí mori zailé añár fuaindé zodi tuáñra nelai didde óile, yián añár fuaindór ektiyar, tuáñra loi añár fuaindóre zendilla gorí ettefak gorí faro. Ajib rahámot no? E rahámot Mokka Córifor mazé no dekí. Rari maiyafuainde keraiya bóri no faille, nelai di féla giróssi. Óine bái, óine. Uggúa baal manúic 280 góroré zaga diyé dé, táibolla. Íte zaga yíanot kéti gorí no faittó. Zaga yíanot hoto dhilla ham gorí no faittó. Tóile ya ikhwani, fil mukabil endilla manúic ódde no faa zaiyé dé. Añárattú mosóidolla dóra, tuáñrattú mosóidolla thiañ loiyé, híte utattú yó loiyé, utattú yó loiyé, utattú yó loiyé. Hé mosóid yíanolla ódde dé. Hétolla ó bái ókkol, galib tuñí beggún gome eno hoói no faribá. Galib beggún hóraf eno hoói no faribá. Hámaha húciyar ówa foré, húciyar óiyaré ham gorá foré. Baade etemad Allar uore. Ikhwani, ar uggúa manúic lot fai zaiyé dé ajib. Rakcá onora sinó dé no ni, Thengari Darraja. Fisóttu gór asé, misil al haudaj. Wallahi min ajab al ajab. E rakcáwalaye din thiya micwar mare dé. Horon! Rakcá yían ítar ne no, yían ódde keraiya. Rakcár malik ói no fare hén gorib. Din thiya micwar mari, íte micwar mariyaré thiañ ziín fa, ek dofa aiyóre maincóre thiañ de féla. Ar ek dofa micwar mari aiyóre, ódde añára Rohingya koumor íyot aiyóre, híba Bangali manúic, aiyóre añárar koumoré musaada gore, wani en kini de, áte áte thiañ de féla. Ajib, ítare saári añára bibinno lóti de ham ín gorát. Ilen házir no óiyerar, ar uggúa kef loi zargói, íba keraiya bóribo de íte rakcár. Híbare diya gorá zaiyé, tuñí hoçiyar? Hoódde aññí e decór eçiyar manúic. Tó tuñí ki goródde? Hoódde ítara miskin manúic, mozlum manúic, dec nái, fara nái, zaga nái, gór nái, woton nái, báiyain nái. Allah. Hoódde aññí zeddúr fari héddur musáada gorídde. Ó báiyain ól, zeddúr fari héddur musáada, hodin ki musáada? Din diyar mehénot di zargói. Manúic íbattú fusár loidde, aññí nize húde fusár loidde. Tó tuáñr fuzzíaindólla ki raikkó? Tuáñr górolla ki raikkó? Ki juab diyé hoói faronin? Wallahi tazakkartu Aba Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Hoódde añár fuaindólla Allah de Allar Rosul raikkí. La ilaha illallah. Bal manúic, awam manúic, hé decóitta manúic, e hídmot ín gorí zadde óile, añára ka gunzari, añárar hoçé thiañ foicá ín loi añí hoborot zai farim niki? Añárar báiyaindóre zetarare niki Allah tabaraka wa taala thiañ foicá diyé, ó bái, tuñí zodi yá no loró de óile, en dukkót hoódde loribá de. Hálot gom ói zargói, duniyai thiañ der, duniyai saái zar. Ó báiyain, tuáñr báiyain, tuáñr fuain. Arek zonor ikká ikká saái roiyós, tui age tíyas na? Tui age massá na hái? Arek zone zodi are ek hái mare de óile tuñí sair hái maro. Añár báiyain de hétolla. Uba uggúa Bangalor manúic. Micwar mari. Qabaltu nas ajaib, birisor uore en gorom. Manúic hodún, hoóde añára toblig jomaator manúic, ikhwan, añí toblig jomaator ful kamil manhajor taarif gorídde no. Añí bana e mehénot yiánor boyan gorídde, tarár mehénot yiánor. Bos eddúror hotá hoiddí. Mehénotor gírar bútore asé de yiánor hotá hoiddí bana. Ajib wallahi ya ikhwani. Birisor uore dhal diyaré gúmzari neçi roiyé, ekkána aram gorér. Kiyólla? Ó añárar manúic ól, Cáfoddiyar mazé, Cáfoddiyar birisor mazé ahér nukta ibá, Teknafor Cáfoddiyar biris ibá ahéri. Hé ahéri zagat, untú Nafor doriyattú ziín niki faraiyóre aiyér, iínoré estekbal gorér, thánda faní der, kessú hána der, thiañ fucá der. Ya Allah, añárar jomaatot neillé de yiánor zaga yiánot. Toi en far ó, endilla birisor en goromot kiyó? Hóde Ruáingaye zendilla zindigi gorér, añára yó héndilla zindigi gorídde. Tará ziín hár, añára yó iín háiyum. Ikhwani, hondilla bála bála nomuna ól deikkó né. Tóile ya ikhwani, bála nomuna asé, tóile oinno cis ó asé. Lekin añí bála gín zikir gorídde kiyólla, bála bec deikkí de hétolla. Añárar koumoré ehón hókumote zendilla óibok, tarár faida loók edda noók, lekin hókumote, sorkare, Bangalor sorkare bicí imkaniya, bicí saiz ar alem ulama ólor bicí dor asé. Hétolla añára mosóide mosóide fottí din ecár ottór mazé mosóide mosóide, jamiaye jamiaye fakká daitam. Kiyólla, dinor mazé zodi ar kemp ódde óile, ratiya modorasa modorasa zai. Kiyólla, e alem ulama ólor bicí dor asé. Héçiyar maincé alem ulama ólore endilla kodor goré de, hókumotoré de héndilla kodor no goré. Wa qabla kulli shay, beggúnor age Allaye uggwá maincóre ador goríle, Jibril aláihissalamore mataiyóre hoóde, "Ya Jibril, añí fólanare ador gorí, tuñí yó ador goró." Tóile Jibraile ador gorí baade asmanor manúic ólore hoóde hondilla, "Allaye fólanare ador gorér, tuáñra yó ador goró." Tóile ehón asmanor fírista óle ador goríle, zobinor mazé ítarar ador muhábbot zobinor mazé nazil ó. Óite fare Allaye añárar Ruáingaré e wokto ibát ador gorér asmanor mazé. Ar asmani fírista óle ador gorér. Hétolla añárar ador zobinor mazé foijjé, alhamdulillah. Fa ya ikhwani, taalim don, taalim cíkon, fonná foron, yetim ólore riayot goron, iín añárar uore becá beci boro wajibat ókkol. Zetará zai farer, tará hámaha zo. Zetará kessú modot gorí faror, hítara hámaha modot goró. Ó bái, ainol fissá firi nosaiyó. Wallahi, hácor nocoror dilla. Ikhwani, hondilla dukkót buli hoilé, la tuáñttu címa asé, wala kudrot asé, wala zaban asé, wala hoibálla honó rasta asé, wala honó lugot asé, dukkín keéngorí buzáita? Uggwá manúic neeli zargói de seref gaar hoorgín loiyóre, fara eri diyaré, gór eri diyaré, zaga eri diyaré, mal doulot eri diyaré, goru uñc eri diyaré, Allah, hondilla hálot. Hoto zonor fuain dhufi zargói, hoto zonor uore hondilla hálot. Ikhwani, wallahi ajaib. Nofura de héndilla cisol. Añára ze woktor mazé tarare modot goríballa notíyaidde buli, añára e woktor mazé nize baade touba nogorídde óile, tejdide touba nogorídde óile, añára bála manúic bonibálla kucíc nogorídde óile, añárar dua Allaye kobul goríbo né? Dua to Allaye kobul goré de bála maincóttu. إنما يتقبل الله من المتقين. Tóile age añár